An áit is fearr le mé dam an Astra, mar ní raibh mé ar íomh an sin ach is málam an Green agus deir na Lándaoine bhfuil sé go deas agus is málam na ainmhíonn sin. America. Má tá discin an chluad an sin tá cool shoppi an sin agus tá má antí an sin. An áit is fearr le mé dam as a cintas mar tá sé an jazz. Tá sé an sé an agus tá rudaí jazz an sin. An áit is fearr san dam na Mheiriceá mar tá Disneyland an sin agus conín le Godfather an sin agus má go Garacha. An áit is fearr lem ar dam ná Boris marall go bhfuil an Eiffel Tower an agus bíon bí ionintach an sin freisin agus ceapan nuair atá sé mar ar máid nuaon rud just breann si go hálann timpeall an áite. Is málam an Gearman mar tá daoine an iasan sin agus tá lán rudaí le dhéanamh agus thuaimíonn sin le masíra agus bhí sé anna bhá. An Idal mar is málam an shape den country ar an map. Gaile mar bíon tú an dul ar an ferm nó is féidir leat dul gotí an town nó aon mar sin. An áit is fearr lem ná London mar tá láidim mo chláán ó London. An áit is fearr lem ná an Idal mar is málam uachtar óte agus pasta agus pizza agus